Ekaunti ya Nyamira konyara gwetigia emeremo ase ekerengo buna amagenderero ataraikeranigwa ase ensemo eyio. Gotigana ayio bono omwanchi omorigeri otagenderere komorekera amang'ana arengete okorobekana nigo bono ime y'ekaunti ya Kisii. Okorobekana boigo ase rituko riarero gwakorekana n'abasae korwa ase ensemo eria ya Gen-Z. Koreng'ana n'abasae abwo nigo banyarire koboria omorai bw'ense buna abasae bande korwa chinsemo chinde anyare gwetigia emeremo rimo rioka. Iga ekerengo ekenene nigo bono abasae korwa ase ekaunti ya Kisii Banyarire goteba buna baria babete bakobekwa biara chingaki chi'okorobekana gwakorekana ase amatuko amaiga na abande konyara korwa ase gocha kobwata korwa chimbunda amo nabanyanyimbo baneki buna nkobwata okwo bare nako nigo bagania serikali konyara goesoanania kende gia ikomi ase okonyara korwa ogosira okonene gwe chinka chiria chiabete chigotigorwa chinkoma chingaki chi'okorobekana buna tokomanyigwa nomoriki oito Dipona Asanya. Ime y'Ekaunti ya Kisii. Ekiombe ki'abasae gia Gen Z nigo besokia ase obonge aase barorekana koba nobororo obonene. Kobwatekana nogokong'a kw'obogima, anene maega y'omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto kogenda mamincha ne chiira abarierete engaki y'ekampeini. Maisha imekaa ngumu hadi nikianza kupiga hesabu per day napata shilingi kama ni mia tatu nikienda kupiga unga ni ngapi sukari ni ngapi saizi ndiye inaenda kuongeza saizi kuongezeka zaidi mkate inaenda 120 bibi anataka avae nguo Mimi mwenyewe vile niko hivi nimeteseka, sina kazi yoyote. Hii nini ikienda kupita, tutaelekea wapi kama sisi hasa kama sisi vijana? Mimi mahali nimefikia vile niko hivi, mimi siwezi oa vile bibi alienda kwao, waja akaa huko. Ruto unatusumbua sana. One of the young people kama Gen Z tumekuja tumejitokeza yes. Leo na nataka niambie wale vijana wanatuangalia huku nje, sisi tunapigania haki yenu na nyinyi mko nyumbani, mnafaa mjitokeze ili tukue pamoja tupiganie haki yetu, kwa sababu unapoangalia hii serikali imekuwa ikinyanyasa mwananchi wa chini, kwa sababu ukiangalia Rais Ruto alipokuwa anatafuta kura alisema ya kwamba ni bottom up, lakini ukiangalia wananchi ndio tunaumia, vijana hatuna kazi, wengine tumemaliza shule, tumekaa tumekaa mpaka miaka nne na hatuna kazi. Gosanga nabasaya abwe ase okorobekana gati-gati y'omochie obosongo. Nigo baba bagosingerera okobunwa kw'ebunge na okogenda ase obochori boyia. Tumetoka tukiwa na uchungu. Number one, Ruto alifanya campaign kama hustler. Wazazi wake waliteseka, lakini ameingia kwa serikali kama rais, amefanya maisha yamekaa magumu zaidi. William Ruto, tunaomba jambo moja, jambo la kwanza Prime Cabinet Musalia Mudavadi aende nyumbani. Jambo la pili, jambo la pili, bunge ifunjwe, wananchi waende tebeni wachague president ambaye anaweza fanya kazi. Tunaandamana kwa sababu tunataka Ruto aende nyumbani, aache serikali. Kitu ingine kitu ingine tunaambia Ruto, bunge ivunjwe, wale mabunge wote warudi nyumbani, upige kura. Na president, tunataka kukuambia hivi, we are promise you kama Gen Z, you are going to be the first term serving president in this Republic of Kenya. Ruto must go, tumechoka. Chingaki echio boigo nigo baboria omogavana bw'ekaunti ya Kisii Omweshimiwa Paul Simbarati kobeka teneni okoenena gwe chigasi ime y'ekaunti. Na wetu hapa Kisii tunataka kujua ya kwamba ni vijana wangapi amepea kazi hii county, ama anapea wale wazee wamezeeka na vijana wanasumbuka hapa. Nonya nabo, abasae abwe nigo baba bakoboria oboene bwa baria basiretie amagima abo chingaki chi'okorobekana ase amatuko amaega, naboigo nogosiborwa kwa baria babegetwe biara. Wale ambao walishikwa kwa sababu ya maandamano wote waajiliwe wa, wakuwe free, na wale ambao waliuawa wale mashujaa wale mashujaa wenzetu ambao walikuwa wanapigania uhuru kama sisi, wenye walikufa kwa ajili ya maandamano wote, haki itendeke kwa wale askari ambao waliweza kushika wale wenzetu ambao walikuwa wanaandamana. Na sisi tunasema tuko peaceful. Ukiangalia kila mtu hapa tulisema ni simu na kitambaa. Ase ekerenga gi'okomorusia bisia omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto, abasae abaiga nigo baria eira y'okogenderera gokora okorobekana goika amagani abo ategereirwe. Ginkoripoteria egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV korwa obogatagati bw'ecounty ya Kisii, erieta riane nkorokwa Dipon Asanya. Mbuya mono morikeito.